Manthoknai manthokya abo bubagra to sai tongo. A beparo hwnkhe bubagra sara chwng abo sana bo kok ya hai se. Chini party ni supremo tongo, chini Tipra Motha ni chairman bubagra. Bono joto kisu bwswk jora agok tong, bwswk tamung tong, process bwswk choli tong, abo bono sai manai hai se. Chwng to bini warriors hai se. Bo bai swnamjaknai warriors, bo bai swnamjaknai MLA. Omo belai mane uansukjaknai, belai history wngkha Tripura rajyoni rajniti itihaso. Ekok babe bachaui, 38% ang 37% mani pass khaimani. Obo thung tongmo khe credit goes to our Maharaja. Obo credit ang najaknai kok ya bo. Maharaja charisma bai phai abo. Aro Tiprasa rok ani chini Tiprasa borok rok kha nangwi bubagrani je kokno respond rwkha, thansani kokno respond rwkha. Bubagra saka thansa wngmani wngwi phunugwi tini 19 above percentage ang vote rwui pura ano kwplai khe. Ang kintu whereas nini kubun bosongni borok ang tei rokom vote maliya. Maya phano chini borok kwbang khe vote rwma bai chini je kwsamani bisi kwsa kha kwsa wngya. Haiphano chini bisa kwsama bai phano wngliya. Kom margin bai phano ano borok vote rwui kwplai khe. Kisa misa vote rwkha. Haiphano ang je expect khaimani abo ang manliya. Haiphano ang to MLA ba, ang to jotono twi dui thangma tongo. Aboni bisingo special priority chini borok, chini borok Tiprasa no rwjaknai. Tamni abo STC. Tasara chini Bukungbara elaka o road connectivity kwrwi, aro kono bazar setok kherokom kaham kwrwi, aro kono nini sub center kwrwi, kherokom agricultural ni kono MI kwrwi, omo kwrwi. Abo kok rok no twi ang raise khaina aro. Ang aswk bosor to, 5 bosor to deputy CM tongkha bwle sir abo. Bo kun khaiya Tiprasa elaka bo kun samung khaiya. In Tiprasa area bo kun samung khaiya. Ang bagwi bono vote diya. Ang age bo sai tongo. Heavyweight hwnwi kunu kwrwi. Vote rwnai rok se riya khe baki heavyweight wngnai bono. Are vote rwnai rok sajana nangano. Bono, boni bagwi no gono debota hwno bono. Borokno je voter rokno gono debota hinma hwno, gono debota rok je rai riwi tongwi borok omo khaio, vote do, borok kwplai wngnai. A kokno ang bar bar sakhe. Ano je kunu media channel phano ano exit poll ano pass wngkha hinwi kebo sayo. Abo ang gana tini bo sai tongo hai se. Karon borok bising tamung tong ground report, survey report kebo thani kaham khe kwrwi sok. Kunu channel sai tongo ang bumung kai saliya hai se. Ang saimano I am full confident. Ang confident tongo, ang saro tongnai, ang se campaign khainai, ang saro borok bai nangwi tongnai, ang saimano je ang. No emon leader mankha bro, ang to lawado joto bai tongnai. Ani thani, ani position tong, hwnwi omo tong hwnwi, ani ego feeling bo kwrwi, proud jinis bo kwrwi ang. Karon aro kamai khaina thangya ang rwna thango hai se. Ang agini simi sai tongo, ani speech bo sai tongo. Kamai khaina nangya ang, ang no rwna se khaina hai se. Borokni bagwi bwswk samung nangma, samung bai se ang sijaknai hai se. Ani samung bwswk khaina tongo, 1 bosorni sijak thango. Bwswk jotoi raga no hai ma tong sir, tabuk je bongni action. Abo agi se kwrak. Tiprasa agi tabuk tei kwrak nai. Abo to ekto kuno kok sana se kwrwi ah jaga o.